Ngiyayibonga inkosi. Nangale mini yanamhlanje ngibulise ekhaya kubantu nobani esasiphulaphule sibulele sisezana namhlanje nituphi emnandi kodwa kubani nobani naye angahlomlela atsho ba uyiva njani yonke lento leyo. Monakali lo sinisiweyo uthandayo inkosi njengomsindisi ngayamkela inkosi empilweni yami. Yanginceda kubawo ngemihla yonke ngithembekile ngimcela ngithembeke njalo emahlweni wakhe. Kunento okuthiwa ngokwesiXhosa xa sifunda esiXhoseni ndiyiqonda ke mhlawumbe uzoyimanyela mhlawumbe nangomnye ongasonguye umXhosa. Kodwa ke kunezinto okuthiwe ngamaqhalo nezatsi esiXhoseni. Angikho sure ke ngoba kuthiwani ngesizulu okanye ngesisuthu. Kodwa ke ithi lento inkukhu ingalilisela. Ithi lento inkukhu ingalilisela iqanda lelayo. Inkukhu ingalilisela iqanda lelayo. Ungasinikeza ke mhlambe nawe intsingiselo ngohlobo wasingalo kodwa ke izobheka ezulu lenkosi mina eziba sonke siyazi uba ayikho into esiyithethayo kule channel singayithethi besingayithatha ezweni ngoba isifiso sethu sinye sesokuba sincedakale singabantwana bakaThixo, sincedwa lizwi ngohlobo lonke uThixo yena athanda ukuba asincede ngalo ngezwi lakhe. Inkukhu ingalilisela iqanda lelayo. Ngakhomenta ke nawe sixelela uba wena ucinga ntoni. Kodwa ke apho ndiyakhona njengoba singabazalwane, ungumzalwane ndingumzalwane, zikhona izinto eziye zithethwe neziye zenziwe mhlawumbe zithethwa ngawe ezuba ungumzalwane okanye zixelwe kuthiwe kwenzeke lena le okanye zenziwe mhlawumbe amayelekenqe. But ke ngoku kudepende ke ngokuba wena mzalwane kuthethwayo ngawe ezi zinto uye uphendule kanjani. Ngoba kuyathethwa kuthiwe umonakalo ungambona nje mhlawumbe eshumayela ukhulelisile apha eMaritzburg. Haleluya, haleluya. Inkukhu ingalilisela iqanda lelayo. Kube khona enye ethi ungaqhuma kubasile. Oye kuthi kuthiwa ungamva nje worship kangaka usister abantu bani worship kangaka but hey man ukhupha isisu leveke ephelile. Haleluya. Zizinto ke ezo bazalwane eziye zithethwe ngabazalwane, ezinye ziyinyani ezinye zibuxoki. Omnye kuthiwa ungambona nje inxibe lesuthi ubile lo kuthiwa uthathele kwamakhamzi, uthathele ube imali ecawe, wenza into ethile nethile. But lithi iBhayibhile iqhalo lesiXhosa inkukhu ingalilisela iqanda lona lelayo. Nawe ngoku kuxhomekeka ke ngokuba wena mzalwane, kwezo zinto zonke nxa zithethwayo ngawo, kwezo zinto zonke nxa zixelwayo ngawo, kwezo zinto zonke uziva zithethwa, noba zithethwa ku-WhatsApp, noba zithethwa ku-Facebook, noba zithethwa kwamakhasi, noba zithethwa kuwe, noba ziyathethwa but uzive. But wena emveni uzivile ubehave njani? Masiyezulu lenkosi. So funda uMatthew chapter number 5. So funda verse 11 no 12. Matthew chapter 5 verse 11 and 12. Lithi izwi lenkosi bless the adore. Lithi izwi lenkosi blessed
are you when people insult you, persecute you, and false say all kind of evil against you because of me? Because of me. Okay. Verse number 12. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecuted the prophets who were before you. Hallelujah. Masifunde masikhangele esiXhoseni Matthew chapter 5. Matthew chapter 5 verse number 11 and 12. Inkukhu ingalilisela iqanda lelayo. Apho ndiyakhona yonke lento kuxhomekeka kuwe, because xa ungumzalwane you don't have uziprove. Hayi andiyenzanga loo nto leyo, hayi ndiyenzile loo nto leyo, hayi nditheni, hayi nditheni, because abazuyeka abantu ukuthetha. Abantu baloko bethetha, noba wenzeka kubi bayathetha, noba wenzeka kuhle bayathetha. Abantu abayidingi into amabayithethe ngomntu. Masiyezwini lenkosi. Ndifuna sifunde uMatthew chapter 5 apha esiXhoseni. Nkosi yami. Ndifuna sifunde Matthew chapter 5 siyifunde ngesiXhosa ukuze sive le ndaba yokuba, ngoba inkukhu le xa itshiswa liqanda, inkukhu mose siyazazi inkukhu, abantu abanye bakhulele ezilalini, abanye bakhulele elokishini, abanye bakhulele njanja, but inkukhu sonke siyayazi uba iba neqanda. And then the minute ifuna ukuyozalela iye izama indawo ezakwazi uyohlala kuyo, ichophe kuyo, ilibeke iqanda. Then xa seyilibekile ngoku iqanda yenzela noise kaka. That means ke ngoku iyaxela uba iqanda lona ndilibekile. Ngamanye amazwi mhlawumbi uba bakhona abantu around, balithathe balibeke kwindawo esafe because izinja mhlawumbi zingalidla. So ithi ke ngoku loo nto leyo inkukhu ingalilisela, that means iqanda eliya libonakalayo libekwe nguye. But ke ngoku umzalwane xa ke xhekwa enyeliswa uthethwa izinto ngawe, ingaba wena funeke wenze njani, uphendule njani, utheni. But lithi izwi lenkosi apha kuMatthew chapter 5 verse number 11 and 12. Masifunde apha ku chapter 5 esiXhoseni verse number 11 and 12 ukuze sive. Verse 11. Ninoyolo nina xa bathe abantu baningcikiva ngenxa yami. Nkosi yami, nansi into engifuna ukuyithetha. iBhayibhile eli kunamavesi angabhalelwanga wonke umuntu lo, abhalelwe abantu abakholwayo specific, abantu abakholwayo. Because the verse ithi ninoyolo nina bathe abantu baningcikiva ngenxa yami. Hallelujah. Benitshutshisa, Nkosi yami, bethetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani, bexoka, underline, bexoka. Hallelujah. Now awufunekanga ngokuba uyawuze uyolilisela, hayi mina sendiyenzanga into ethile, hayi mina ndikhuphanga sisu, hayi mina ndibanga mali, hayi mina ndidlanga mali yamntu, hayi mina ndikhulelisanga intombi yamntu, hayi. Banoyolo, ninoyolo xa bethetha beningcikiva ngenxa yami,
benithutshisa bethetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka. Verse number 12. Vuyani ke nigcobe kuba ninomvuzo omkhulu ezulwini. Hallelujah. Le ivesi le ngiyabantu abakholwayo le. Because abantu abakholwayo ziza kwenzeka izinto, zizothethwa izinto, uzothwe ngobazalwane kwe. That's why kubalulekile xa ungumzalwane. You don't have uba wanguzilwela usilwa amadabi uzama ukuziprove uba mina ndiyenzanga lento, mina ndiye thuthi cwaka wena uqhubeke necebo likaThixo wenze lento kumele uyenze. Hallelujah. Inkukhu ingalilisela. Yo, hayi mina ndiyaxokela, hayi andifuna kule cawu, hayi andifuna kule cawu, hayi nangokubani bathi mina ndithandana nobani. Inkukhu ingalilisela. The minute uhamba wenza noise nyani emqomile ubani. The minute uhamba uzama uxela wonke umuntu uba hey mali kuthiwa ndezinto ethile, mina ndiyenzanga into ethile, usikhuphile nyani isisu. Banoyolo nxa bexoka, but xa benyanisile Nkosi yami, kuyabonakala uba kumele siguquke. Xa bexoka bethetha izinto ngani, vuyani nigcobe kunene uba umvuzo wenu mkhulu emazulwini. Hallelujah. Vuyani ke nigcobe kunene, ninomvuzo omkhulu ezulwini. Kakade babesenje njalo abantu ukubathutshisa abashumayeli ababekhona ngaphambili kwenu. Yemzalwane ayitshanga lento yokuthutshiswa kwakho ngumzalwane. Ayitshanga lento ukugxekwa kwakho. Ayitshanga lento ukubizwa kwakho ngamagama. Ayitshanga lento ukuyanyiswa nabantu ye bushiri. Ayitshanga loo nto leyo. Uyazazi usobhushiri moswe. Ye bishop. Yonke nje loo nto leyo ungazuyiva kamandi nxa ubizwa ngayo. But yazi izwi lenkosi namhlanje lithi banoyolo abathethwayo izinto ngani kuxoka. But be careful yoba into ezithethwayo ngayo uzawuqhuma amahlazo namanyala wakho uzokota ivisi uyazi deep down uba uyenzile le. Hallelujah. Inkosi mayisikelele, inkosi mayisikelele, inkukhu ingalilisela qanda lelayo. The minute wena uhamba ubuwenza noise Thixo nyani kwabonakala ba nyani lo hayi nyani ulichithile ibahla nyani mzalwane ungamxelela umuntu ozokubuza ufuna uba imali udiva into ethile. Hayi mzalwane yenzeke ngohlobo, ayikho lentethwa ngobani. Hallelujah. Hayi leya into into nje zomatshe ecebeni, because izinto zona asoze ziyekwe ukuthethwa ngabantu abekhohlayo besetyenziswa nguSathane. Abantu bayaxoka besithi bayakholwa basindisiwe, bathetha amanga, bangafuni ukukholwa, bangafuni ukuguquka, bangafuni. Kodwa izwi lenkosi namhlanje lithetha ngolu hlobo. Banoyolo basikelelekile abathutshiswayo ngenxa legama lenkosi uJesu. Nkosi mayinisekeleleke bangcwele. Na ungazikhomentela uthi uba ucinga ntoni ngale vesi banoyolo abathutshiswayo ngenxa yegama labo. Hallelujah. Nkosi mayinisekelele emakhaya. Amen.